RSO torfóttu hoódde fuain iín hoóde cóhide Arkani, lekin Ruáingga koume hoódde hoóde iín cóhide Arkani noó, cóhide Laldiya. Toi yar baade fuain iínor maa bafe yó ki hoódde, incálla onorá zani faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báinol, onorálla aziya hokkán hóbor hobori loiyóre aigí Arkanor. Toi incálla onorá guñça zanibólla bóliyoré bídiyo ibáre guñça fúniba. Toi yar baade faille bídiyo ibáre mumkin cér gorí diba. Aziya tarík óilde 27 tarík, 4 mac, 2024, aziya din óilde cónibar. Toi foóila cúruttu onorár muúntu aññí sairgán fotó dí de, dekóne báinola. Iín bóle cóhid óigiyé hoiyóre, mani RSO torfóttu mani elan gorér. Lekin fuain iínor maa bafe ki hoódde iín onoráre aññí zanaiyúm báinol, kessú fuain iínor maa bafor torfóttu añárar hañsé riport zanaiyé. Toi yar baade already eçé uggúa cúruttu uggúa gura fua dekódde, dekóne ebbe guraiya siyára ekká sáf goríyoré. Fua ítar bafe aziyattú hoyek din age ki hoiyé dé fua ibár babote yiáno zaniba. Buijjó niya? Toi háir, hotá lamba nogorí aññí sidá cúru gorí. RSO torfóttu endilla elan goijjé dé hísafe, buijjó né, aññí hoóidde noó, RSO torfóttu hoódde age yían onoráre aññí zanaidde. Buijjó né? Sówa hañsé hañsé bóle Ruáingar fuain ókkol cóhid óigiyé goi. Buijjó né ziya? Sózon ziín niki cóhid óiye dé asé, íinor bútore sairzon fuaindor mani malumat ítara bair goijjé dé dahá giyé ítarar social media mazé. Foóila cúrur mazé ekzonor nam óilde Muhammad Nur, bafor nam óilde Cómsu. Buijjó niya? Íba óilde Kader Bilor Mondur eriya, buijjó né? Yar baade dui lombóror mazé óilde Husen Juhar, bafor nam óilde Nur Kobir, Busidongor. Yar baade tin lombóror mazé óilde Muhammad Hares, bafor nam óilde Abul Kasim, íba óilde ziyán niki Hañrifara asé Mondur, Hañrifara eriya. Yar baade sair lombóror mazé óilde Aziz Khan, bafor nam óilde bóle Abu Sidik, bái íba óilde Nacafuru Mondur. Buijjó niya? Toi sairzonor malumat ítara diyé. Toi yar baade endilla ar duizonor malumat endilla ítara mumikkátu zanaibó en hoiyé. Buijjó né ziya? Toi yar baade aró kessú lamba sura kaháni furi kissá leké dé ítara hámica iín leikké. Háire thík asé. Toi ítara hoódde iín, mani RSO torfóttu hoibár cómot ki hoiyé, iín mani ki nohó, Arkanolla bóliyoré cóhid óigiyé goi dé, ítara nizor zan diyé dé, buijjó né, azadi ziyán asé dé asé yían asanir sáte nofá, eénle uñle ekká ekká kaháni zai nobók. Toi yá Ruáingga koume hoódde, aññí hoóidde noó, buijjó niya, Ruáingga koume hoódde, Ruáingga koumor bútore ziín niki bála alem ulama ókkol asé dé asé, toi aró bála bála alem ulama mufti ókkol ziín niki fotowa de dé asé dé asé, endilla maincóttu tahákikat gorí sailam dé endilla iínor babote. Ítara hoódde ki, hádis motafe, buijjó niya, Kuran motafe, ó thaimor mazé ítara cóhid óibo dé, ítara zudi, hon añárar Ruáingga hálotor uore ikká ukká oinno mikká nohói lamba cura ikká hoilé dur ói zaibói. Ruáingga koumor hálotor uore zudi ohón, buijjó niya, endilla thaim iínor mazé zudi Mog Bormár loi larái nogoríyoré, nizor koumor hókolla bóliyoré, buijjó niya, Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore zetará larái gorédde asé, ítararé maitto giyé goi dé hoddún hoilé, musolmanoré musolmaine maitto giyé dé hoddún hoilé, íinoré dé hoóde cóhid hoóde endilla honó zagar mazé, honó Kuranor, Kuran Córifor adde hádisor bútoror hotá bad do, dhalor mazé leikké dé hoddún nái. Buijjó niya? Toi íin zudi cóhid no dé hoddún hoilé, ítarar tokka ki, onorá nizeré nize buzó goiya. Buzí faijjó né báinola? Toi ítara ó thaimor mazé cóhid óito, zendilla niki Arkanor mazé freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Armyr member ókkol, ziín niki báiyain ókkol asé, báiyain íinor dhoilla RSO-r báiyain iín, buijjó né? Endilla Mog Bormár loi larái goríyoré zudi ítara morito bóli, é thaimor mazé ítararé cóhid hoó zaito dé. Buijjó niya, Ruáinggar alem ulama ókkole hoódde, aññí hoóidde noó. Buijjó né? Toi ítara hoódde, ítara nizor mani ki nohó, monca motabe hoódde noó. Kuran adde hádisor dolil motabe hoódde ítara. Buijjó niya? Honó uggúa musolman ar uggúa sóiyi hókkor uore asé dé endilla uggúa musolman báiyoré, buijjó niya, Mog Bormár wafadari goríbolla bóliyoré, Mog Bormár loiyoré gom bonibólla bóliyoré, ze zalem ókkole añáráre zulum goijjé, añáráre hókottú mahárum goijjé, decóttu nelai diyé, mosóit modorosa furai diyé, maa bóinaindór rep goijjé, buijjó né, gura gura masum baiccá ókkolóre oinot maramari mari mari félaiyé. Ítarar loiyóre gom bonibólla bóliyoré, ítara mani ki nohó zaiyóre, uitarare hámla goittó giyé dé éçe moijjé dé manúic ín. Buijjó né? Endilla ódde hoddé hoilé, itaráre honódin cóhidor doroza diya no zaibó, hádis motafek, Kuran motafek, bolke itarar hálot ki óibo de yián sirif Allah zane de en hoddé. Buijjó né? Háir aññí bec hoibólla buli ore no sair. Yar baade yó gura gura masum bacca ókkol iínor siyara só tuáñra. Buijjó niya? Toi iínore Allah rahám gorí ore óite fare, cóhidor doroza no dile óite fare, itarattu zodi su hátha no den hoddé hoilé Allah taráre jonnot dile no fare né, Allah zane yián. Lekin iín de beci duror acá. Buzí faijjó niya? Iín beci duror acá. Buijjó né? Ar jonnot doya no doya Allah. Toi hádis motafek, Kuran motafek, iínore ARSOr maincé cóhid hoilé yó hádis ar de Kuranor dolile iínore cóhid hoó no za en hoór. Kiyólla hoó no za de? Onora hoitó sailé dolil házaro asé, ekkán ó no. Buijjó né? Itará sirif musolmanolla, Islam dormore basaibólla no. Buijjó né? Mog Bormar loi gom bonibólla Rakhine Brother. Zendilla niki édina aijjó foijjonto Jamuna TV mazé zaiyóre sógoi. Mogore support dibolla buli ore, ere support dibolla buli ore itará giyé de. Buijjó né? Éçe ói giyé goi de itarar hálot endilla. Yar baade yó zibá asé itará Laldiya mazé hobar hámla goittó gil bul loi loi ore. Buijjó né? Íinore kuñir mare fán maijjé ódode, ódode zillot boni ore, zillot ói ore Mog bagittú dá foijjé, ódode eçé ziín niki hodún edinna no bori bori ore Laldiya mazé maitto giyé hoiyé de asé, onora bekkúne deikkó, aññí no. Buijjó né? Itarar hálot ódode endilla óiye de. Buijjó niya? Toi uitará de honó sai no tákibo. Ítarar zan ziyán asé de asé, yían ítarar nizolla buli ore zindigi no guzarer, ítarar zan yían, ítarar nizolla, ítara Allar rastar mazé kurban gorí felaiyé, nizor 40 lak koumor namor uore ítara kurban gorí felaiyé, ítara zinda tákile yó. Buijjó né? Toi ítarar zan ziyán asé de asé, ziín niki Arakan Rohingya Salvation Armyr hár uggúa member ókkol, ziín niki Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore ham gorédde asé, ítarar zan ziyán asé de asé, yían 40 lak Rohingya koumor amanot ói giyé goi. Amanot yíanore ítarattú hon sóola foribó. Buijjó né? Toi ítarar amanot yíanore sóolibólla buli ore, ítarar zodi maitto giyé de hoddúr ze óuk goi. Buijjó né? Ítarattú becók Rohingya koumor amanot yían ítarattú becók sóola foribó, thaimor uore, sóiyi zagar mazé ítarar zan yían diyóre ítara cóhid óibolla, nizor decóre azad goríbolla, bolke onora hoi faro ítarar bútore endilla beci ói giyé goi de asé, cóhid ói giyé goi de nizor decólla buli ore, íinolla buli ore afsus gorá no foribó, kúci bana foribó de bolke, kiyólla? Allar rastat giyé nizor decólla buli ore cóhid ói giyé goi ítara. Alhamdulillah, añára duniyar mazé aiccí de jonnot hamaibolla, jonnot duniyattu sai loi ore giyé goi ítara. Buijjó né? Endilla. Toi háir aññí ukká ar bec hoibólla no sair. Ehón eçé zibá niki uggúa gura fua cúruttu dekódde Aziz Khan hoódde asé yá, fua ibár bafor ekkán kilík neillíl de asé, aijjattu dui tin din, sair din, hoyek din age añáre diyaccíl. Toi bái ibár bafe ki hoódde yían onora ibár bafor mu zubani fúni só na, aññí hoótto hoir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Guru hor báiyain ókkol, onorar ekkán añár torfóttu sual, onorattú fot dóri maf sai. Hono ekkán kosúri tosúri faile añár torfóttu onora maf gorí diban. Toi bazi añáttu uggúa fua accíl, rakí no fari fuabare. E maincé bóñr tor diyóre fuaba loi giyé goi, baade Bormar mazé ere fuabar mara yó hóbor no failam. Lac ó no failam, zinda ó no failam. Ono bái kúci ói hoçé de no, Allar loi wada gorí de, Allar loi wada gorí hoidde kúci ói hoçé de no bái. Ar yián mazé onorattú kuthi kuthi maf sai, yián hoiba sai onora, mani de hoçé baade hañdile ki óibo, añára ki saitam en no hoiyó. Allar waste meherbani gorí ore. Añár fuabar hóbor gán zodi fot dóri, añár fuabar nam óilde Aziz Khan. Aziz Khan buli hoiyóre Hares Koir moijjé de íbar fúañtiya. Toi baade moijjé, mori giyé goi, háir, Allah ítar nosib gorók. Allattú mone hoó de endilla gorók hini mani báiyain, meherbani gorí Aziz Khan buli hoiyóre Haresor fúañti ekkán nam loiyóre, babar nam óilde Abu Siddik, endilla ekkán zodi foto zodi tuáñra gurubor báiyain de honikka zodi faiyó de, Allar waste meherbani gorí ore. Añár cehara zodi saiyóre musolman hísabe, taibor meherbani gorí ore, añár babar foto gán entú diyaiban buli onorare acá gorir. Ín ar sur, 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 sur guru. Zenob Aziz to, tuáñrattú maf sai, meherbani gorí ore, añár babar foto gán ekka gorí añár mobailor mazé diyaiyó na. Ibá añár mobail, Molla Abu Siddiqor mobail. Assalamu alaikum warahmatullahi. Walaikum assalam warahmatullah. Ji, Molana Abu Siddik sáb, Allah jaza hán nosib gorók, onore onor hotá fúnailam. Te onor fuar foto só tuñí faile cúkuriya, no foden hoile añí tuáñr mutu diyum. Tuáñr fuar foto óilde yián, buijjó né? Añí tuáñr siyara ande social media mazé hár uggwá Rohingya koume dekké WhatsApp group mazé, añí ede dahá no zafán gorí ore di, tuáñr awaz san fúnaite, mani zani faribólla. Toi ede tuáñre mani moloi hoiyóre estemal no goré, tuáñr fuar nam loiyé, sirif tuáñr nam loiyé. Toi tuñí tuáñr hotáttu buzá de moloi sáb de yián, alhamdulillah, Allah joza hán nosib gorouk. Aziya onorá hodún alem ulama, buijjó niya, Rohingya koumor alem, alem hoilé Rohingya koumor matár tas ókkol onorá. Onorár fuainde zodi ham iín goródde hoddún hoilé, añára dóilla hodún ziín niki awam pablik, sódoróinna awam maincór fuain asé, iíne ki ham goríbo bazi ól, nizeré nize báfo. Toi yar baade one alem hísafe Allaye rahám goijjé dé, one elóm foijjó, dini elóm. Buijjó niya, onor jankari motafe tuáñr fua zibá asé dé asé, íbaré cóhid tuá zaibo né, yián nan kauriyóre faille hoi aiccó na, hás gorí onoré etek gorór modde no, hás gorí aññí dua gorír, afsús perecani lager, buijjó né? Yar baade yó Rohingya koume perecani no gorér háli. Buijjó né diya, kiyólla no gorér de hoddé hoilé, ítara zodi sóiyi rastar mazé zodi nizor jan ziyán asé yían dito bóliyóre, Rohingya koume tuáñr fuaindólla bóliyóre dua goríto, tuáñlla dua goríto, tuáñr adde tuáñr fuaré Rohingya koumor híro hoiyóre manito, Rohingya koume kiyólla nizor decór azadilla bóliyóre endilla goijjé dé, mani ítara nizor jan diyé dé hoiyóre. Buijjó né, lekin ítara yían Rohingya koume yá en no hoór. Nizor decór azadilla bóliyóre zetará nizor kúciré, nizor zindigiré, nizor bou fuaindóre, buijjó né, kurban goríyoré, mani ki nohó, izi-bizi jongolor mazé ducmon ókkollói lorái goríbolla thaim guzaredde asé, din guzaredde asé, kucíc mehénnot goredde asé, ítararé maitto giyé dé iín. Te ítararé, buijjó niya, bolke zalem en hoór. Buijjó né, hás goríyoré tuáñttu ocánti laibo yían, lekin mui hoómodde no bái, ó bazi, Rohingya koume hoódde. Toi yar baade arekkán hotá bái, eçé ziín niki hodún Rohingyar fuain morigiyé goi de asé, RSO torfóttu cóhid ór, buijjó né, añára yó nizor koum hísabe hoóñtte ítararé dhoilla boreilla hoóir. RSO torfóttu cóhid ór, añára yó cóhid óiyi na, buijjó né, doya no doya Allah. Te ham de honó cóhidor gan gorí no za. Te háir, ehón Rohingya koumor bútore onorá ziín niki hodún fuain dekódde sairjon, iín baade aró duizon asé, mani malum no óiye dé. Iín baade endilla aró asé, buijjó né, ítarar torfóttu bain no goré dé. Buzí faijjó né bái, enolla sirif sózon no, mani maincé jankari diyé dé motafe, mani ítarar family member egana guccí, buijjó né, ítarar torfóttu jankari diyé dé motafe, hom mazé 20 zonor uore, 30 zonor uore, buijjó né, eddur háñse háñse mani ki ítarar nuksan óiye. Te endilla kessú maincór bútottu hoódde, mani fuain morigiyé goi dé ítarar maa baf egana guccír bútottu hoódde, yar nam dóriyóre, ítarar nam no loibolla mana goijjé, étolla bóliyóre nam lowa no zar. Kiyólla hoilé ítarar nam loilé, ítarar uore RSO torfóttu mani ki nohó, ítararé refugee camp or mazé nuksan goríbo dé étolla. Buijjó né? Toi ítara hoódde, tuáñra añárar fuaindóre decóre azad goríbar namor uore, dec azad goríbar namor uore, añárar adde añárar fuaindóre dúka diyóre, añárar fuaindóre mani ki nohó tuáñra jan, añárar fuaindóre jan, tuáñra RSO r boro ziín niki asó, ítara loiyó dé tuáñra. Tuáñra Bangladecór mazé mozar mozar hái háiyóre, bála bála bildingor mazé tákiyóre, buijjó né? Mone zeén zeén mone hoó en en goríyoré, añárar fuaindóre jan lor, buijjó né, golot rastar mazé añárar fuaindóre estemal gorór tuáñra. Tuáñrattú zodi en RSO solaitó mone hoilé, tuáñra nize baze zoó na. Buijjó né? Zeéndilla niki Rohingya koumor bútore oinno Arkanor mazé oinno party asé, ítarar uoror levelor adde tolor levelor bekkún izi-bizi jongolor mazé. Ítara zeéndilla asé, éndilla tuáñra yó zoó na. Buijjó né, yá añárar guri guri masum bacca fuain ókkolóre hoóde tuáñra hoóde eçé deféraiyóre golot rastar mazé zetará niki Arkanor uttor doin kessú no siné. Buijjó né? Ar ítara haré mara foribó dé, honnúa ducmon dé, íin oddú hoi no fare dé endilla. Buijjó né? Ítarar brainwash goríyoré tuáñra, mani ki nohó, ítararé gorá foredde, estemal gorá foredde ek zagar mazé, goródde ar zagar mazé, tuáñra nizor faidalla bóli sirif. Te en hoiré ocántir sáte hoór ítara bólke hoódde baçir mazé en, tuáñra nize za en hoódde. Buijjó né, tuáñra nize zaiyóre gorgói cén, añárar fuaindóre estemal gorór, tuáñra mozar mozar hái háiyóre Bangladecór mazé, saf hór mazé thurki mari mariyóre, yar baade ar kessú oinno decór mazé yó asé hoóde, buijjó niya, airconor mazé cúndor goríyoré, bildingor mazé mozar mozar hái hái, mozar mozar gúm zai zaiyóre, mozar mozar, mani giya hotá hoi hoiyóre tuáñra inne goródde añárar fuaindóre en hoódde. Buijjó né, aró beci asé ocántir sáte hoódde ítara yá, buijjó né. Te hás goríyoré RSO r báiyain, ziín niki RSO r mazé góli nizor koumoré zulum goródde asó, ar RSO r mazé nizor fuaindóre diyó dé maa baf asó, tuáñrar fuain morilé cóhid huá no zaibó, tuáñrar fuaindóre zalem huá zaibó, rasta zibár mazé ítara moredde asé. Buijjó niya? Te tuáñrattú zodi tuáñra cóhidor maa baf boitto mone hoódde hoódde hoilé, sóiyi rastar mazé tuáñrar fuaindóre do, ar zetará dhuwála asó, ítara yó sóiyi rastar mazé ham goró. Buijjó niya? Toi aziya foijjonto RSO torfóttu ham gorédde ziín niki asé de asé, Ruáingga koume hoódde adde, ar zetará mori giyé goi de asé, fuain hínor maa bafe, tuáñra Ruáingga koumolla ham goródde dahá no zar. Buijjó niya? No tuáñra Mog maijjó de asé, no military maijjó de asé. Buijjó né? Tuáñra ziín goijjó de asé, Bangladecor refugee kemot gorór, haré gorór, Ruáingga koum bekkúne hoi fare, zero pointor mazé zaire goijjó, haré goijjó, Ruáingga koum bekkúne hoi fare. Yar baade Laldiyat giyó, Laldiyar mazé haré goittó giyé de, iín Ruáingga koume hoi fare. Yar baade aziyattu hoi, goto bosór eriya zeilla niki Bormar mazé, India hodún giyam mazé uwa, theram ókkol ziín niki háli ói gil goi de asé militaryr, iínor mazé zaiyóre bota urai urai tarana gai giyóre ziín niki tuáñra hodún drama natok goijjó de asé, iín hondilla gorí goijjó de, tuáñra bekkúne hoi faro, fisóttu Mog bagittú hotá hoibar ejazot asé de, ítara ki hoiyé de yó Ruáingga koume hoi fare. Yar baade fisóttu zetarare tuáñra Rakhine Brother hoiyóre mani ki no wafadari goríbolla saiyó de asé, ítara hottór bodda gorí tuáñrare bewafa goijjé de. Buijjó né? Sairó dhakóttu gíriyoré tuáñrare maijjé de, tuáñrar morar lac nelaiyé de, iín bekkún Ruáingga koume hoi fare. Barir mazé hoitó sadden hoilé Ruáingga koume adde, eçé mori giyé goi de endilla kessú maincór bái, hás gorí bái, uggúa duwá tinúa bái ende hoiyé de asé, ar uggúa maa bafe hoiyé de asé. Ítarar abas fúna no zadde eçé. Buijjó né? Toi tuáñra golot rastar mazé bar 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 Ruáinggare estemal goródde yían dahá zadde, sóiyi rastat goródde dahá no zar. Endilla golot rastar mazé zodi estemal goittó mone hoódde hoilé tuáñra nize bazi za, añárar fuain dóre no de feraicon hoódde. Buijjó niya? Te háir, acá gorí onora buzí faijjó, ziín niki RSO mazé fuain diyó de maa baf asó, ar ham goródde añárar nojuwan báiyain ókkol asó, aijjó foijjonto tuáñrattú thaim asé, sóiyi rasta dóribolla bóliyoré, áñte súgo saiyóre kozar moza moriyóre honó faida nái. Buijjó né? No duniyait kessú for, no ahératot de honó acá dó no goijjó. Buijjó né? Añára duniya yiánor mazé aiccí de Allah ye añáráre háibolla, loibolla, kessú goríbolla de feçáiye de no. Buijjó né? Sirif añárar ziyán niki amal asé de asé, añára imandar, iman ola boniyóre duniyattú zai farim né no farim, yiánore Allah ye añáráre test goríbolla bóliyóre de feçáiye de duniyar mazé. Te hísabe añárattú iman ola mumin boniyóre duniyattú za foribó de. Tuáñra ziín niki boniyóre zoódde asé, Rakhine Brother ziín niki hoódde asé, Rakhine Brotheror dhoilla gorí zaile faida nái. Buijjó niya? Musolman brother ókkol ziín niki asé de asé, ítarar dhoilla gorí ore zo. Buijjó niya? Ítarar dhoilla gorí zoódde hoilé duniyaiyo asé, ahérato asé. Rakhine Brotheror dhoilla gorí zoódde hoilé, tuáñr Rakhine Brother tará moriba de ki hálot de tuáñra bekkúne hoi faro, hálot yián óibo de. Háir, faile video are mumika share goríba. Allah taráre jonnot nosib gorouk. Amin.